Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon melata. Salam sejahtera, mulanya kata. Saya sembah pembuka bicara. Tak lengkaplah cerita kalau tiada tajuknya. Cerita saya pada kali ini ialah pemotong kayu yang jujur. Pemotong kayu yang jujur. Tersebutlah kisah nun jauh di pedalaman. Tinggal seorang pemotong kayu yang tua dan miskin. Adapun kemampuannya hanyalah mencari rezeki dengan menebang pokok untuk dijual sebagai kayu api. Hanya istrinya lah peneman hidup saban hari tanpa dikurniakan anak. Dijadikan cerita, takbirnya pada suatu pagi, pergilah si tua ke hutan untuk menebang pokok untuk membuat kayu api. Tidak seperti kebiasaannya. Kali ini, si istri tidak dapat menemani si suami karena sakit. Maka, ke hutanlah si tua seorangan. Sebelum terbit mentari untuk mencari kayu api. Seharianlah si tua menebang pokok dengan kapak besinya yang telah uzur seuzur usianya. Sehinggalah kepenatan tidak jua dia berhenti. Tiba-tiba genggaman semakin lemah, lalu terlepas kapak kesayangan dari tangan dan tercebur ke dalam sungai yang dalam. Menangis sayulah si tua kerana kehilangan kapak yang menjadi punca rezeki. Hendak terjun mencari, takut disambar arus. Merataplah ia mengenakan nasib. Maka bersimpatilah pari-pari di langit melihat kegudahan si tua tersebut. Lalu turunlah ia bertanya, "Wahai orang tua, kenapa bersedih hati?" Dengan nada perasaan takut dan terkejut, dia pernah mati benar-benar. Maka tahulah dia si pari-pari telah turun ke bumi menyapakan. Lalu diceritakan apa yang berlaku. "Baiklah, akan ku bantu mencari kapak engkau yang tenggelam." Lalu dengan serta-merta terjunlah si pari-pari ke dalam sungai. Selang beberapa minit timbullah kembali si pari-pari sambil membawa kapak emas. Lalu dihulurkan kepada si tua. Dengan sedih jawab si tua, "Bukan ini. Bukan kepunyaan hamba. Tidak mampu hamba memiliki kapak emas ini. Tak nak." Lalu terjunlah sekali lagi si pari-pari ke dalam sungai dan timbul kembali membawa kapak perak. Tidak jua si tua itu mengaku kerana itu bukan kapak miliknya. Sekali lagi si pari-pari terjun lalu membawa pula kapak gangsa.
Tidak dua si tua itu menerima, sehinggalah si pari-pari membawakannya kapak besi yang uzur. Maka, apabila terpandang akan kapak itu, giranglah hatinya. Yeay. Kerana itulah kapak miliknya. Lalu, si pari-pari menyerahkan kapak tersebut kepada si tua. Sebagai balasan kejujurannya, kapak emas, perak, dan gangsa turut dihadiahkan. Pulanglah si tua dengan hati yang gembira. Ye. Sesampainya ke rumah, lalu diceritakan kepada istrinya apa yang berlaku. Si istri turut gembira dengan kejujuran suaminya. Yeay! Keesokan harinya, istri si tua itu pun sehat. Moral daripada cerita ini ialah kita semua harus bersikap jujur. Sekian, terima kasih.